¿Qué tal todos y sean bienvenidos a esta estrellada noche de fútbol? El cielo está presente con todo su esplendor para hacerse notar en una noche espectacular, con muchas estrellas en la cancha. Como siempre, les saludan Fernando Palomo y Mario Kempes desde la cabina. Este encuentro tiene un potencial enorme y puede ser espectacular. Lo están palpitando, ¿no? ¿Saben lo que se viene? Sí, lo percibo porque se respira ambiente de partido grande. Te aseguro, Fernando, que este partido es uno de los duelos más interesantes de la jornada, ¿eh? Dos grandes equipos que van a, seguro estoy, de ir a buscar el resultado. Un disparo muy lejano. Es una sensacional tapada. Pero esto no acaba. Wesley Sneijder. Perdieron el balón, ahora tendrán que ir a buscarlo. Así nomás, se despidieron de la pelota. Y ahí va avanzando nomás. Esa pelota se va, miramos el reloj y saca de arco. Alisson Becker. Ahí está Gravenberg. Konate. Pase a portería con Alisson. Le pegó espantoso, termina regalando la pelota. Wesley Sneijder la tiene. Acá con este lo ganan. Muy buena defensa, pero esto puede terminar en gol. Tiro de esquina para el Barcelona que quiere ponerse adelante. Salah. Avanza bien con la pelota. Luis Díaz. Ahí tiene uno al lado. El árbitro que concede 4 minutos de agregado. Sacarán desde la esquina. ¡Ahí desvío! Fernando, nos damos cuenta de que esa pelota, al pegar en alguien que estaba adelante, se desvía y se mete adentro. Suficiente, es gol, gritalo. Es que pasa rápido esta historia y dicen que el fútbol es largo. Se ha ido ya la primera mitad. Van a mover el banco de suplentes para un cambio. El Barça que entra en el segundo tiempo perdiendo por la mínima. Funciona la presión. Luis Díaz. Cole Palmer. Este es el Balón de Oro del 2004, Andriy Shevchenko. Regalaron el balón. Ahí está, rechaza la pelota. Ojo con la que tiene ahora, ojo. Ganando Szczęsny, ojo con la pelota. Venían bien y la han perdido. Maravillosa jugada. Muy bueno la del arquero, se termina el peligro. Wesley Sneijder. Este es el Balón de Oro del 2004, Andriy Shevchenko. Hay que reconocer que el defensa ha hecho su tarea. Y nos estamos metiendo en los últimos 15 minutos de partido.
se haya dicho la jueza. Sí, Fernando, venía de una posición que estaba en fuera de juego. Si hubiese salido antes, la referí no hubiese cobrado posición adelantada o fuera de juego. El Barça pierde la pelota. Momento de dramatismo en el partido y en el público se puede reflejar. Ahora puede llegar ese gol que este equipo tanto ha buscado. Bueno, sí, lo están buscando y creo que es una gran oportunidad como para que los hinchas vuelvan a creer en el equipo. Sigue ganando terreno con la pelota. Un minuto más le están dando el partido. Se ha terminado el partido. El Barcelona no ha podido con su rival y cae derrotado. Me parece que este equipo va a tener que seguir trabajando en lo que es la parte defensiva, porque cada vez lo vemos un poquito más flojo, ¿eh? Y no puede ser en un equipo... Hola, hola, ¿cómo están? Un inmenso placer poder estar con todos ustedes ya listos para disfrutar de un gran espectáculo. Los comentaristas de hoy seremos los de siempre, los de ayer y los de mañana también. El goleador argentino del primer título mundial del albiceleste, Mario Kempes, y yo, Fernando Paloma. Será una jornada muy entretenida entre dos grandes contendientes que quieren sorprender. El equipo del Fútbol Club Barcelona enfrentando al poderosísimo Real Madrid. Y no me cabe duda, Fernando, que estos dos equipos lo van a dar todo para dar un buen espectáculo. Frena bien el ataque. La historia de la cantera y todo aquello en el Barcelona no fue siempre de tal forma, porque era el club que compraba al mejor jugador del momento, hay que decirlo. Han cambiado muchísimo los tiempos y desde aquel entonces que se compraban los mejores jugadores a nutrirse de jugadores de la cantera, ha pasado mucho tiempo. Detiene muy bien el avance. Yo no sé qué te parece, Marito, pero este disparo no asustó a nadie. No te voy a decir que las intenciones no eran buenas, pero ¿no le pegó un poquito demasiado fuerte? Tuvo pelota en la entrada. Buen despliegue ofensivo de Kvaratskhelia. Andriy Shevchenko. Defiende bien para recuperarla. Este es el Balón de Oro del 2004, Andriy Shevchenko. Mares. Ya tiene compañero cerca. Ahora tienen la posesión. Es en Modric. Ha recuperado el Barça. Y ahí va como el conejito, pero sigue y sigue, no para. Se viene, la va a tener y está. Una barrida bastante peligrosa, por lo menos amarilla, referí. Le van a sacar la amarilla. Sí, señor. Para mí, muy bien amonestado. Ahí nos muestran el tiempo agregado, 2 minutos. Ha jugado al fútbol con las manos ahora. Sí, señor, y hay tiro libre para el Barça. Toca al arquero y al palo. Silbando del árbitro, se termina la primera parte. Así de rápido han pasado los 15 minutos del entretiempo. Comienza ya el complemento. El Real Madrid moviendo la pelota. Mares. Buena acción defensiva.
Barça. Y lleva la pelota. Leroy Sané. Le queda todavía media hora al compromiso. Shevchenko. Avanza bien con la pelota. Si lo clavan, lo ganan. ¡Gol! El gol del Barça lo tienen en el marcador, el primero del Clásico. En un partido como este, cualquier cosa puede pasar. Y al final se dio, Muy bueno el trabajo en conjunto y el gol prácticamente abajo del arco. Se viene la remontada merengue, mueven desde el medio. ¡Qué fácil se lo llevó! Se puede venir el empate. ¡Ataparón del arquero! Esta puede ser buena, transporta bien el balón. Pero la defensa retoma la posesión. Vaya momento que vive el estadio, Mario. Las gradas no paran de saltar. Lo que le queda al encuentro se puede traducir todavía en mucha ilusión para los hinchas locales. Este partido lo pueden sacar adelante. Y vaya, se lo puede sacar adelante porque realmente el equipo se ha crecido, ha pasado de ser dominado a dominador y por eso la gente está como está. Explota el estadio. Ya solo 3 minutos le está quedando al partido. Andrei Shevchenko. Calentamos la garganta, empezamos a gritar a ver qué pasa. ¡Vaya tascarón, mamita querida! Luka Modric. Se termina el partido, victoria del Barça. Digamos que en un partido normal el marcador tenía que haber sido mucho más amplio, pero realmente han ganado el partido, pero el resultado no marca la diferencia.